Bueno, pues nos vamos. Hemos tardado un ratito en configurar la cámara y todo, me vas a perdonar, pero estamos aquí a la sombrita, estábamos bien. Así que nos vamos a Sant Llorenç de Savall. Vamos a hacer estas curvitas del Parque Natural de, creo que se llama Sant Llorenç de Munt y Lubac. Ahora lo veréis, esta zona es muy chula, la verdad. Vine por primera vez, pues hará a lo mejor 2 mesecitos a esta zona. Y la verdad que fue todo un descubrimiento, no la conocía. Y hoy he venido con Laura, que se la voy a enseñar también. Vamos a hacer un paseíto por aquí. No sé si haré exactamente lo mismo, pero bueno, haremos unas curvitas. Vamos a pasar la tarde. No sé cómo se estará escuchando porque, bueno, al final estoy haciendo un poco pruebas. Eh, este es uno de los primeros vídeos que grabo con micrófono. Me compré el otro día. Tengo la DJI Osmo Action 4, que es un poco la cámara principal o que utilizo para el punto de vista. Y luego tengo una Insta360, que de momento no estoy usando, que tengo que ver a ver cómo puedo engancharla a la moto para conseguir un segundo ángulo. Pero bueno, de momento, como digo, todavía estoy en periodo de pruebas, estoy viendo a ver qué configuración utilizo, qué configuración es la mejor, sobre todo pruebas de audio, porque a la que te pones a altas velocidades, la verdad que el audio es un desastre. Entonces, por eso digo, tener paciencia un poquito, sobre todo en estos primeros vídeos, porque va a ser mucha prueba, mucho, pues ver cómo suena y ir encontrando poco a poco ese punto dulce donde realmente suene bien y la calidad sea buena.